Няни хийирар, гьуьрметлу тамашачияр! Къенин чи передача грипп ва профилактика я. Вири дуьньяда гьар йисуз эпидемия гриппа чӀехиди, гъвечӀиди, жегьил, кьуьзуьди лугьун тавуна виридахъ галукьзавай острая вирусная инфекция я. Илерзайла, уьгьуьядайла, рахадайла начагъ инсандикай сагъ инсандихъ вирусар гриппдин галукьдава. ГьакӀни вирусар гриппдин къацӀай гъилерилай, игрушкайрилай, ракӀарин ручкайрилай акатдава. Гьабур гьа шейэрал 2-8 сятина амукьда. Гьавиляй гьар сеферда куьне куь къацӀай гъилер чуьхвена кӀанда, я тахьайтӀа кьежер салфеткадал михьна кӀан жеда. Гриппдиз гьихьтин лишанар авазва? Температура хкаж жеда 38-40 градусдиз, кьил тӀаз жеда, туьтуьр чухвадайди хьиз жеда. Нерай нефес къачудайла четиндиз жеда, я нефес къачуз жедач. Гьихьтин, вуч авуна кӀанда грипп галукьайла? Начагъ хьайила, кӀвачел начагъвал элягъиз алахъмир, къаткана кӀанда. Температура 38-39 хьайила, куьн духтурдиз эвер це. 38 жедалди, температура 38 жедалди дарманар ишлемишмира, ифинар вегьин герек туш. Гьамма иммунитетди гьа вирусдихъ галаз женг чӀугвазвай ара жезва. Ифинар вегьена дарман хъвайила, иммунитет слабый жеда. Дарманар хъвана иммунитет слабый хьайивайди инсан мукьвал-мукьвал азарлу жезва. Азарлу тир вахтунда мукьвал-мукьвал гзаф ргай, чими яд ишлемишна кӀанда. Компотар, чаяр, жикӀийрикай, хъчарикай авуна, сокар, гьахьтин шейэрни ишлемишна кӀанда. Начагъ инсан рахадайла, сив кьуна илирзайла, рахадайла, уьгьуьядайла сив салфеткадал кьуна кӀан жеда. Начагъ инсан авай кӀвал герен-герен михьи гьава туна, ламу уборкани авун лазим къведа. Гъилер запундал герен-герен чуьхуьха. Михьи гьава мукьвал-мукьвал кӀвале авуна кӀанда. Гзаф инсанар авай чкадиз начагъди фена кӀандач. Начагъ тахьун паталди виликамаз гатфариз ва зулуз са 4-6 гьафтеда витаминар ишлемишна кӀанда. Ички, папӀрус ишлемишзавай инсандини иммунитет слабый жеда. ГьакӀни сагъламвилин уьмуьр кьиле тухвана кӀанда. Емишар, салан майваяр, хъчар ишлемишна кӀан жеда. Михьи гьавадал къекъуьгъа. Вахтунда гриппдин прививкаяр авуна кӀанда гьар са инсанди. Грипп кӀвачин кьилел алудун герек къведач. Жува жув духтурдал алукь тавуназ сагърун герек туш, дарманар ишлемишмир духтурдал алукь тавуназ. Духтурдал алукьна лечение башламишайла, начагъвал регьятдиз алатда. Грипп кваз такьуна кӀвачел элягъиз хьайитӀа, еке осложнениярни жеда. Гьихьтин осложненияр? Пневмония, бронхит, менингит, отит, дуркӀунрин ва я рикӀин уьзуьрарни арадал атун мумкин я. Гьар са инсанди вичин сагъламвал хвена кӀанда. Духтурдал алукь тавуна, жува жуваз дарманар ишлемишун герек туш. Духтурдин меслятар кьилиз акъудна кӀанда. Яб гайидай сагърай.